Ас ала ма элира хьоьга, вай шимма хьонка хьожа яккхахь гучувер ву царна аьлла. Вада веза вай шиъ. Ма, хӀей, Ӏовдал! Хьо хьерам ца ваьлла? Мини тӀехь хилча со муха воьду дӀа? Вай мача хьаяккхий дӀавада? ГӀуллакх хир дац, дӀалетта. Ахча ду ас мача дӀаяккхаза. Вай тӀаккха хӀун дан деза? Сан ваша, хьо хьо дӀагӀо кӀелхьарвала. Ва хӀун дуьйцу, дийца? Со хӀур вац хьо витина цхьана. Ма е, гӀо, ма е. Хьо дӀагӀо кӀелхьарвала. А, хӀух хир дац цунах. Ӏусман. ХӀара кехат сан нене дӀалолахь. Сан ваша. Сан тезетахь велхалахь, Ӏусман. ХӀара-м дац хьан нене яздина кехат. ХӀара квитанци ю-кх Музаев компанера. Хьажа, рассрочка ю хьан. Гой хьуна, кху тӀехь просрочка ю-кх хьан лаьтташ. Торговая компания Музаев. У нас просрочек не бывает. Ва нах, и накъост бессмертный ву моьтту суна. ТӀахъаьлла вуй просто. Ахь хӀун леладо, Бакъи, хьо мини тӀехь лаьтташ вац? А, мача дӀаяккхара ас. Вахта! Торговая компания Музаев. Центр северокавказской рассрочки.